Hai, gimikkon rimchaksoa, ia angni gitalgipa video-na mo. Da·al na·songna video maiko tariatenga, na·song nikaignok, na·song thumbnail-o nikenga mo, ripengrang. Da·o na·song an·chingni senge dongenggipa, jekon ade flowers agana mo, MRP-na an·chingni flowers-na senge dongenga, an·ching uako da·o an·ching result man·a se da·o trapping test donga mo, da·o an·ching 24-rangoni sengjok, verbal, cook, an·ching sweeper, ian dakgiparangni an·ching da·o sena man·gnok mo, da·o an·ching traffic, da·o ia January-ni a·bachengaha, da·o an·chingko niangna gita man·gen, na·songna anga da·o detail ong·e nisokatgen, na·song website-nikoba da·o nina gita man·gen, anga da·o joljol mobile screen-o nisokatgen na·songna, aro na·song ia video-ko nigenchim ong·ode na·song like aro subscribe, ia share aro iarangko ka·na gualnabe ripengrang. Da·o anga na·songna joljol mobile screen-o nisokatgen, anga da·ode vlog video dakesa tariatenga na·songna ne. Nibo da·o an·ching anga mobile screen-ona i·bajok, mobile screen-o na·song Chrome browser-ko open ka·bo ne, Chrome browser-ko. Chrome browser open ka·atenga, Chrome browser-ona i·angenjok. Mobile screen-ko dal·ate nibo mo, inode na·song maibana gita man·gen, anga iano Meghalaya website. Iano na·song nikenga iano. Ia direct i·bajok mo. Ia list of the candidate for the traffic test Shillong aro Tura donga mo. Anga ia Turako na·songna nisoatgen. Ia download ka·atenga. Download. Da·o iano dake na·songna PDF i·bagen ne, PDF. PDF-niko open ka·bo. Ia list donga, first-gipa verbal donga ne, verbal. Verbal donga. Ia verbal cook, verbal cook donga, nemo sweeper-rang donga ne, sweeper. Ia na·song an·tangtangni bimungrangko, list-rangko na·song iano nina gita man·gen. Maina na·song ianode search ka·e nina man·ja ne, na·song detail na·song roll number-ko doke nina gita man·gen, serial-ko. Da·alni video-de iarangkosan tariataigen, na·songna ro·e tarijawa mo. Namnikgenchim ong·ode aro like, share ka·na gualnabe ripengrang nam. Da·alni video-de ianon dontongaina, pilakon mitela.